Jahowa au persea ditondi porbadia jala adon sadahuria nabadia uria atopan hala Kristen akan nabadia au persea direbata Jahowa au persea ditondi porbadia au persea direbata Jahowa au persea ditondi porbadia au persea direbata Jahowa au persea ditondi porbadia jala adon sadahuria nabadia uria atopan hala Kristen akan nabadia au persea didebata Jahowa ido ama pargogona sohatu dosan natu mau palangit dohota noon au persea di Yesus Kristus anak didebata Jahowa nasa sadai imana nanti didubuhon si Maria nagabi-gabian seton di porbadia andorong sahubunguan ido tuhata natu mau na bernit ipahuman ni silatus nama di terbajal do ibadah di habinar silang natu tuan motor udung ditanam namulak pangola di arik pato luhon nama naik kusurko lahundul di syamun debata Jahowa amane pargogona suatu dosa ni kisi mebana pai mamulak sogo tutan on mamuhumi alak nama uldot namate persea debata Jawa au persea ditonde barbadia au persea debata Jawa au persea ditonde barbadia au persea debata Jawa au persea ditonde barbadia au persea debata Jawa au persea ditonde porbadia au persea direbata Jahowa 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 au persea ditonde porbadia jala dosa dahuria nabadia uria atopan hala Kristen akan nabadia au persea ditondi porbadia jala adong sadahuria nabadia uri hatopan hala Kristen akan nabadia doh dihasisani dosa doh dihatai namandok mulak mangulu doso god daging dihalak naung mate doh dihangolon nasora sudah amin.